Baik, kita mulai ya acara talkshow pada pagi hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, apa kabar teman-teman di pagi yang cerah ini? Saya harap semuanya sudah siap ya. Pagi hari ini kita akan membahas tema yang sangat luar biasa dan menarik sekali, yang masih happening, yang kemarin jadi perhatian semua ini ya, kalayak ya, yakni tema yang akan kita bahas pada pagi hari ini yaitu flu, batuk, dan pilek. Apakah itu COVID-19? Nah, menarik sekali ya. Kita akan membahas materi ini dari dua pembicara yang sangat luar biasa yang kita hadirkan pada pagi hari ini. Yang pertama yaitu dari bersama Dokter UGD Rumah Sakit Bayangkara Wahyu Tutuko Bojonegoro. Beliau yakni Dokter Ulya Rufiana. Selamat pagi Dokter. Selamat pagi Mbak. Ya. Kemudian narasumber yang kedua kita yaitu dari ahli Teknologi Laboratorium Medik Rumah Sakit Bayangkara Wahyu Tutuko Bojonegoro, yakni Ibu Elis Purwati. Selamat pagi Bu Elis. Selamat pagi. Ya. Beliau adalah senior kita, sudah sangat familiar sekali ya. Beliau ini yang mengawaki laboratorium di Rumah Sakit Bayangkara Bojonegoro ini. Baik, langsung saja untuk menyampaikan materi yang pertama akan saya berikan kepada Dr. Ulya Rufiana terlebih dahulu. Perlu diketahui teman-teman semua, beliau ini merupakan dokter yang luar biasa yang mendapatkan penghargaan dari Kapolda Jawa Timur karena sumbangsihnya sudah berkecimpung bertugas memberikan pelayanan terbaik selama pandemi meskipun dalam kondisi hamil. Monggo langsung saja dokter, saya persilakan untuk memulai talkshow pada pagi hari ini. Terima kasih Mbak Mega, terima kasih atas waktunya yang diberikan. Selamat pagi teman-teman semua. Selamat pagi teman-teman Rumah Sakit Bayangkara Wahyu Tutuko Bojonegoro. Di sini saya sebagai dokter umum, dokter jaga IGD akan memberikan sedikit penjelasan mengenai flu, batuk, pilek, apakah itu COVID-19. Namun sebelumnya saya sebenarnya ini kan harusnya kan kita kan memang sudah ada dokter spesialis paru, dokter spesialis penyakit dalam yang sebenarnya lebih lebih kompeten untuk menyampaikan materi ini. Nah, karena ini diberikan pada saya ya saya jelaskan bukan sedetail mungkin ya, cuma sebagai gambaran besar saja. Okay. Sebelumnya kita review sedikit dulu sebelum kita membahas tentang topiknya berupa flu, batuk, pilek itu apakah COVID-19. Maka baiknya kita kembali ke belakang dulu, apa sih COVID-19 itu lagi. Semua sudah pada tahu ya COVID-19 itu apa. Nah, kita review lagi bahwa COVID-19 itu adalah suatu penyakit infeksi virus yang menyerang saluran nafas atas, saluran nafas bawah, kemudian ke jaringan paru. Penyebab dari COVID-19 itu adalah virus, di mana virus ini merupakan virus jenis baru, yaitu Severe Acute Respiratory Syndrome Coronavirus, atau nanti penyakitnya disebut COVID-19, virusnya disebut virus corona. Nah, adapun dari gejala untuk COVID-19 ini memang sangat luas dan tidak spesifik untuk gejalanya ini. Makanya dia itu seperti sindrom, jadi kumpulan banyak gejala. Gejalanya itu ada yang tanpa gejala, ada yang gejala ringan sampai sedang, bahkan sampai berat.
Adapun gejala untuk COVID ini, gejala ringan itu memang menyerupai flu batuk pilek atau yang disebut sebagai flu-like syndrome. Nah, dia itu ada seperti gejala ringannya itu seperti demam, kemudian riwayat demam, batuk, bisa pilek, kemudian sakit kepala, ada mual muntah, diare, bahkan sampai sesak nafas. Memang tidak spesifik untuk COVID-19 ini. Nah, kemudian untuk flu batuk pilek itu apakah COVID? Nah, itu juga salah satu penyebab dari flu itu memang virus COVID itu. Karena kan tadi disebutkan bahwa COVID-19 itu penyebabnya adalah virus corona. Virus corona ini dia itu memang famili dari virus influenza, yaitu virus flu tadi. Cuma ini dia virusnya itu berkembang, virus jenis baru yang disebut SARS-CoV-2, dan dia itu masih famili dari virus influenza itu. Makanya gejalanya itu sama. Makanya kenapa flu batuk pilek itu biasanya merupakan keluhan, ya bukan biasanya, memang keluhan dari COVID-19 itu. Nah, apakah flu batuk pilek itu adalah COVID? Nah, karena gejala COVID itu memang tidak spesifik, sebagian besar kumpulan gejalanya adalah flu batuk pilek dan flu batuk pilek itu. Dan karena sekarang kita sedang pandemi, Elis, sekarang sedang pandemi, makanya flu batuk dan pilek itu sebagian besar dokter dan fasilitas kesehatan berhak atau itu menjadi salah satu kemungkinan untuk kita diagnosa sebagai COVID. Tapi juga belum tentu juga flu batuk pilek itu COVID. Makanya karena sekarang memang pandemi, jadi untuk flu batuk pilek diagnosa pertama dari dokter kita mencurigai itu COVID. Nah, adapun nanti bagaimana sih cara membedakan antara flu batuk pilek itu karena COVID atau tidak? Pertama, seorang yang menderita flu batuk pilek harus memeriksakan diri ke fasilitas kesehatan. Di situ nanti dokter akan melakukan pertanyaan di anamnesa, kemudian dokter bisa melakukan pemeriksaan fisik, kemudian juga ada pemeriksaan penunjang. Nah, pemeriksaan penunjang salah satunya adalah pemeriksaan laboratorium. Bisa dilakukan swab antigen maupun swab PCR. Nanti untuk lebih jelasnya swab antigen dan swab PCR akan dijelaskan oleh Bu Elis. Nah, seperti itu kiranya untuk flu batuk pilek itu apakah COVID? Jadi untuk era pandemi saat ini kecurigaan dokter yang pertama adalah itu COVID. Namun untuk membedakannya harus memang melalui pemeriksaan. Jadi tidak serta-merta flu batuk pilek itu adalah COVID. Namun gejala dari COVID itu memang sebagian besar adalah flu batuk pilek. Tahunya untuk membedakan, masyarakat harus jika ada keluhan seperti itu memeriksakan diri ke dokter pertama, kemudian yang kedua bisa inisiatif sendiri untuk swab. Adapun nanti penjelasannya oleh Bu Elis. Terima kasih dokter atas penjelasannya, sangat jelas dan jadi lebih paham lagi ya. Jadi kesimpulannya bahwa ada kemiripan tersendiri antara gejala dari COVID atau flu batuk biasa itu. Kemudian untuk memastikannya harus ada pemeriksaan penunjang untuk memastikan apakah itu tergolong penyakit COVID yang saat ini lagi mewabah ini ya. Untuk itu, untuk membahas pemeriksaan penunjang akan kita berikan materi selanjutnya, yaitu tentang pemeriksaan penunjang laboratorium COVID yang akan disampaikan oleh Ibu Elis Purwati, AMD AK. Monggo, Bu Elis, saya persilahkan. Baik, terima kasih Mbak Mega atas waktu yang diberikan. Pada kesempatan kali ini
saya akan membahas tentang pemeriksaan penunjang COVID-19. Nah, seperti yang sudah diutarakan oleh Bu Dr. Uya tadi, untuk mengetahui apakah flu, batuk, dan pilek itu COVID, maka kita harus melaksanakan pemeriksaan penunjang, yaitu dengan cara pemeriksaan antigen atau bisa juga dengan PCR. Nah, pemeriksaan antigen ini kita ambil ada dua macam, yaitu antigen dan antibodi. Kalau antibodi itu pemeriksaannya kita ambil dari sampel darah, baik itu darah vena atau darah yang kita ambil dari ujung jari untuk tes antibodi. Dan ini memerlukan waktu kira-kira 10-15 menit untuk bisa mengetahui hasilnya. Kemudian untuk rapid antigen itu kita ambil sampelnya dari pusat hidung atau nasofaring. Nah, tes ini hasilnya juga bisa kita ketahui dalam waktu 10-15 menit. Selanjutnya, jika tes antigen atau antibodi ini positif, kita lanjutkan dengan pemeriksaan PCR. Nah, untuk pemeriksaan PCR ini, sampel kita ambil juga dari swab nasofaring. Kemudian kalau untuk tes PCR ini hasilnya lebih akurat. Nah, hasilnya bisa diketahui 24 jam atau lebih untuk tes PCR. Jadi untuk tes PCR ini memerlukan waktu yang agak lama. Kemudian perbedaannya antara tes antigen dan tes PCR itu, kalau tes antigen itu bisa diketahui lebih cepat, kalau PCR diketahuinya 24 jam atau lebih. Nah, untuk masalah keakuratannya tentu saja PCR lebih akurat. Kemudian tingkat akurasinya, tingkat sensitivitas dan spesifisitas swab PCR lebih tinggi. Sedangkan rapid antigen memiliki tingkat sensitivitas moderat dan spesifisitas yang tinggi. Untuk rapid antibody tidak dapat mendeteksi virus, tetapi mendeteksi antibodi yang timbul akibat masuknya virus ke dalam tubuh. Demikian ulasan dari saya. Terima kasih. Iya, baik, terima kasih Bu Elis atas penjelasannya tentang pemeriksaan penunjang untuk menentukan diagnosa dari gejala COVID-19 ini. Selanjutnya yaitu akan kami buka sesi tanya jawab. Bagi yang ingin bertanya, saya persilahkan. Ini ada. Ini ada pertanyaan pertama, dokter, dari rekan Arsara Fiski. Izin dok, untuk bisa tahu itu gejala COVID atau flu batuk pilek, biasa mungkin ada gejala penyerta selain flu batuk pilek, dokter. Gejala penyertanya. Gejala penyerta untuk, kan tadi sudah dijelaskan bahwa gejala dari COVID itu memang sangat banyak, sangat luas dan tidak spesifik. Jadi sama dengan penyakit yang lain. Bisa sebelumnya kita demam, batuk, kemudian bisa gejala penyertanya itu seperti sesak nafas, kemudian mual muntah, diare, anoreksi. Yang paling umum adalah anosmia, yaitu hilang indera pembauan.
indera anosmia, hilang indera penciuman, pembauan, kemudian hilang rasa, seperti itu. Jadi gejala penyertanya salah satu yang paling spesifik, paling khas untuk COVID-19 ini adalah anosmia, hilang pembauan atau penciuman. Seperti itu untuk gejala yang paling spesifik. Terima kasih dokter. Itu tadi pertanyaan dari rekan Arsara Fiski. Ini ada pertanyaan lagi dari rekan Yani 2789. Izin dokter bertanya, kenapa yang sering dilakukan pengambilan sampel swab di nasofaring atau hidung? Nah, sepertinya pertanyaan ini yang bisa menjawab Bu Elis ya, karena beliau yang sering melakukan. Monggo Bu Elis. Baik, terima kasih. Saya akan memberikan jawaban untuk pertanyaan kedua ini. Kenapa sering dilakukan swab pada nasofaring dan tidak sering dilakukan pada swab orofaring? Alasan pertama yaitu karena pada swab nasofaring ini yang lebih nyaman dilakukan. Jadi untuk pasien lebih merasa nyaman. Karena di Rumah Sakit Bayangkara ini kita mengutamakan kenyamanan pasien. Jadi kita swabnya kita lakukan dari nasofaring biar pasien merasa aman dan nyaman untuk dilayani di rumah sakit kita. Terima kasih. Oke, jadi begitu ya. Jadi pelayanan yang kita unggulkan di Rumah Sakit Bayangkara ini yaitu mengutamakan kenyamanan pasien dengan harapan nyaman nanti meningkatkan. Oh ya, ada lagi yang kedua alasannya adalah karena tes swab nasofaring ini sudah mewakili sudah mewakili sampel baik itu dari orofaring atau nasofaring. Jadi sudah cukup representatif untuk dilakukan pemeriksaan baik itu antigen atau PCR. Terima kasih. Jadi sampel hidung itu sudah representatif ya, sudah cukup mewakili ya. Baik. Ini kemudian ada lagi dokter ini yang tanya ini dari rekan Fibri Widiastana. Izin dokter, kalau pilek apa hasil rapid atau PCR itu pasti positif? Pertanyaannya gitu dok. Monggo dokter. Nah, untuk masalah flu batuk pilek apakah nanti jika di swab hasilnya akan pasti positif? Nah, itu belum tentu. Karena biasanya kan ada omongan di COVID kan gitu ya, padahal sebenarnya itu dari laboratorium, dari kita dokter sendiri pada untuk fasilitas kesehatan tidak pernah seperti itu. Oke, mengkonfirmkan itu tidak pernah. Memang hasil positif dikatakan positif, negatif ya kita katakan negatif Bu Elis ya. Nah, untuk flu batuk pilek nanti di swab hasilnya pasti positif enggak? Karena nah tadi penyebab dari flu itu memang banyak, bisa virus influenza, bisa juga karena virus corona ini. Nah, jika penyebab dari siapa yang tanya tadi enggak Mas Febri ya, Mas Febri ya. Nah, jika Mas Febri untuk flu batuk pileknya disebabkan karena virus COVID, nah akan menunjukkan hasil positif pada swab antigen atau PCR-nya. Kenapa? Karena pada alat antigen, swab antigen dan PCR itu tadi sudah dijelaskan Bu Elis, memang mempunyai tingkat akurasi. Jadi tingkat akurasi suatu alat itu ada sensitivitas dan spesifitas. Nah, untuk sensitivitas adalah kemampuan alat untuk menjaring sebanyak mungkin virus. Jadi fungsinya untuk screening. Kalau spesifitas yaitu kemampuan alat untuk mendeteksi suatu virus itu. Jadi pada alat swab antigen dan swab PCR memang spesifitas untuk mendeteksi virus corona saja, virus COVID saja, virus SARS-CoV-2 saja. Tidak akan kemungkinan kecil bisa menyaring virus yang lain, tapi dia 90% dia akan
menyaring virus atau mendeteksi virus COVID saja. Jadi memang alat ini memang diperuntukkan untuk mendeteksi virus COVID. Jadi kalau Mas Fibri ini nanti swab antigen atau PCR, kalau hasilnya memang ditemukan virus COVID, maka akan menunjukkan hasil positif pada swab antigen atau PCR itu, karena dia memang spesifik untuk menjaring atau menangkap virus COVID itu. Oke, jadi kalau semisal batuk pilek, batuk pilek biasa, bukan hasilnya tidak disebabkan karena virus COVID, maka hasilnya akan menunjukkan hasil negatif. Oke? Jadi tidak akan hasilnya itu semua positif, tidak akan, karena dia spesifitas atau spesifik hanya untuk virus COVID itu. Pemeriksaan dari flu batuk pilek kalau penyebabnya COVID ya hasilnya akan menunjukkan positif, kalau bukan COVID ya hasilnya akan menunjukkan negatif. Seperti itu. Jadi harus ada pemeriksaan penunjang selanjutnya, dokter ya. Tapi untuk pemeriksaan penunjang itu memang tidak serta-merta untuk mendiagnosa COVID. Jadi dokter itu juga, karena dokter kan juga ada pemeriksaan klinis. Pertama ada anamnesa, kita tanya-tanya keluhannya, riwayat penyakitnya, perjalanannya seperti apa. Kemudian setelah itu dilakukan pemeriksaan, baru dilakukan pemeriksaan penunjang. Nah, pemeriksaan penunjang ada kalanya di ronsen, kemudian di pemeriksaan laborat ini. Nah, jika dalam pemeriksaan laborat menunjukkan hasil yang negatif, namun dari pemeriksaan klinis dan torak itu mendukung adanya COVID, maka dokter itu bisa mendiagnosa sebagai COVID. Jadi tidak serta-merta dari hasil laboratorium saja, seperti itu. Iya, baik, itu tadi penjelasan dari Dokter Ulya. Jadi untuk Mas Fibri jangan takut ya kalau misalkan punya gejala flu, apalagi itu sebaiknya memeriksakan diri gitu, memeriksakan baik itu pemeriksaan rapid test, swab ataupun PCR. Ini ada pertanyaan selanjutnya dari rekan Esriono. Mohon izin bertanya, dokter. Kita memiliki ciri-ciri seperti COVID, indera penciuman hilang, terus demam tinggi, tapi hasil antigennya negatif. Itu gimana, dokter? Apakah ini kena COVID, dok? Ya, dokter. Nah, semisal kita ada keluhan seperti sudah keluhan klinisnya, gejala klinisnya itu hampir menyerupai dari COVID. Ternyata setelah di swab, di PCR, misal swab dulu ini ya, di swab ternyata hasilnya itu negatif. Apakah saya ini tetap didiagnosa COVID? Nah, tadi kembali lagi ke tingkat akurasi alat. Jadi tingkat akurasi alat PCR maupun antigen itu mempunyai sensitivitas dan spesifitas masing-masing. Untuk sensitivitas dari antigen atau PCR itu memang berdasarkan dari, kalau PCR itu sekitar 70-80% sensitivitasnya, sehingga 20-30%-nya itu bisa lolos untuk penjaringannya virusnya itu. 20-30% gagal menyaring virus, sehingga biasanya menyebabkan false negatif atau negatif palsu. Jadi alat itu kan juga ada tingkat akurasinya seperti itu. Nah, untuk biasanya jika hasilnya swab itu negatif, maka dokter akan memeriksa dari gejala klinisnya seperti itu. Pemeriksaan penunjang tidak hanya dengan laboratorium, tapi dokter akan melakukan pemeriksaan ronsen. Jika hasilnya nanti mengarah ke COVID, untuk hasil ronsennya dengan didukung oleh pemeriksaan klinis yang mendukung ke arah COVID, meskipun hasil swab itu negatif, maka dokter bisa mendiagnosa itu sebagai COVID. Karena tadi tingkat akurasi dari alat itu memang berbeda-beda. Namun alat swab antigen dan swab PCR yang sudah masuk beredar di Indonesia itu memang sudah dilakukan validasi oleh
Barlit Bankes selama 3 bulan sekali. Nah, namun tingkat sensitivitas dan spesifitasnya itu sekitar, kalau spesifitas untuk PCR itu sekitar 90%, untuk sensitivitasnya sekitar 70-80%, sehingga ada miss sekitar 20-30% itu dia gagal menyaring. Nah, jadi seorang dokter itu juga selain gejala klinis juga melakukan pemeriksaan penunjang. Karena pemeriksaan penunjang jika klinisnya cocok tapi swabnya kok negatif, bisa dilakukan pemeriksaan penunjang lain berupa ronsen. Seperti itu. Jadi gitu ya, rekan Saryono ini dari rekan kita kamar obat ini sepertinya penjelasannya sudah sangat jelas ya. Ini pertanyaan selanjutnya dokter, ada pertanyaan lagi dari Bapak Suhaili SDSS. Mohon izin mau tanya dokter, anak saya usia 3 tahun, sudah 2 minggu ini batuk pilek dong, belum sembuh-sembuh. Padahal sudah saya kasih sirup anasep ini. Apa perlu dokter untuk diperiksakan antibodi? Usia berapa? Usianya 3 tahun dokter, 2 minggu keluhan batuk pilek. Jadi tadi flu batuk pilek memang tidak semua disebabkan karena COVID, bisa karena influenza, bisa karena bakteri. Nah ini putra dari Pak Imam usia 3 tahun, sudah 2 minggu Mbak ya? Ya sudah 2 minggu masih flu batuk pilek. Memang sebaiknya, alangkah baiknya, karena memang sekarang juga pandemi seperti ini ya Bu, memang sebaiknya putra dari Pak Imam ini memang sebaiknya di swab antigen ya, karena ya untuk mengetahui penyebab dari flu batuk pileknya itu karena apa. Karena jika sudah tahu penyebab dari flu batuk pilek, maka penanganannya akan lebih tepat, seperti itu ya. Karena kan sudah 3 minggu, kemudian juga sudah melakukan pengobatan, tapi belum tahu nih penyebabnya kenapa, maka saya sih merekomendasikan sebaiknya memang di swab saja, karena pertama kita sedang pandemi juga, kemudian yang kedua supaya penyebabnya bisa diketahui untuk mendapatkan penanganan yang sesuai. Seperti itu. Demikian tadi penjelasannya Bapak Imam Jeli tentang gejala yang dianggap keluhan dan tindakan. Izin dokter, ini ada pertanyaan lagi dari SGH BCN. Lagi dok, apakah benar minum es dapat menyebabkan pilek pada anak dokter? Minum es ini dok. Nah, untuk minum es apakah menyebabkan pilek? Nah, untuk es seperti itu kan dia pemicu ya. Nah, bisa menjadi pemicu dari batuk pilek itu sendiri, karena kan bisa jadi anaknya itu bisa alergi atau seperti apa seperti itu. Jadi memang untuk anak-anak sensitif juga, apalagi minuman seperti itu, apalagi minuman dingin ya, bisa pemicu dari pileknya itu, karena nanti bisa memicu dingin kemudian panas, itu bisa memang merusak membran dari kita tenggorokan kita ya, seperti itu. Ya, jadi dingin itu dikhawatirkan menjadi pemicu ya. Masih ada sedikit sisa waktu bagi rekan yang mau bertanya. Jadi sedikit saja dokter, kita ulas sedikit saja. Jadi kesimpulannya dari pembicaraan pada pagi hari ini tadi yaitu
apakah benar flu, batuk dan pilek itu pasti mengarah ke COVID, itu ternyata belum bisa dipastikan gitu. Harus ada penunjang selanjutnya untuk menemukan diagnosa tersebut. Jadi istilahnya tidak sembarangan dalam menentukan diagnosa itu. Dan salah satu penanganannya apabila kita memiliki gejala tersebut, yaitu yang pertama dilakukan adalah memeriksakan diri, memeriksakan diri ke fasilitas kesehatan. Yang pertama itu kalau pertama dilakukan pemeriksaan diri itu ke pemeriksaan rapid test antigen dulu ya Dok ya. Karena memang juga untuk PCR kan memang dari segi biaya kan agak mahal daripada antigen, maka bisa dilakukan pemeriksaan antigen terlebih dahulu. Jadi mempertimbangkan biaya dan juga waktunya. Kalau rapid test tadi seperti yang dibilang Bu Eli, kalau rapid test antigen hasilnya lebih cepat, lebih cepat sehingga mendiagnosa juga akan lebih cepat. Nah, nanti penanganannya juga lebih cepat tertangani. Untuk memeriksakan rapid test antigen ini di rumah sakit kita, Dokter. Di rumah sakit klinik kita ini melayani pemeriksaan rapid test antigen yang bukan 24 jam, Dokter. Luar biasa Bu Elis ya. Dengan biaya yang murah dan pelayanan yang ramah. Dengan biaya yang murah dan pelayanan yang ramah. Juga ya Dokter, ada bonus rare food. Dapat ini Bu Elis nanti. Dapat ini. Setelah pemeriksaan nanti dapat ini ya. Untuk menjaga stamina pasien. Jadi ini minuman suplemen ya, suplemen menjaga kesehatan. Jadi sangat tepat dan efisien ya, sudah bisa dapatkan hasil dengan cepat, pasien nyaman, dapat minuman juga. Tugasnya cantik-cantik. Ya, untuk pemeriksaan rapid test antigen sendiri di Rumah Sakit Bayangkara ini bisa melayani drive-thru juga ya Bu Elis ya. Luar biasa sekali ya Bu ya. Jadi enggak perlu repot, enggak perlu ribet, enggak perlu ngantri, cukup datang, duduk di mobil, petugas datang dan kita swab, nanti hasil kita antar ke mobil. Berarti pasiennya nunggu di mobil gitu Bu ya. Tidak perlu turun berarti Bu ya. Luar biasa sekali Rumah Sakit Bayangkara ini Bu ya, pelayanannya ini. Dan nanti hasilnya akan sudah nge-link ya Bu Elis ya. Sudah nge-link ke NAR itu nanti sudah masuk aplikasi secara otomatis ya untuk persyaratan perjalanan baik pesawat maupun perjalanan darat dengan kereta. Seperti itu ya. Berarti yang untuk peduli lindungi seperti itu ya Bu Elis ya. Jadi tidak usah ribet bawa kertas ya, langsung menunjukkan suratnya sudah bisa mengetahui. Luar biasa sekali ya. Ini izin Dok, ada pertanyaan lagi dari rekan Suci Haidar. Mohon izin bertanya Dokter, kalau keluhan lebih 1 minggu hasil swab antigen negatif, tapi kalau di swab PCR positif itu bagaimana? Nah, ini sama seperti pertanyaan-pertanyaan yang tadi. Untuk saya ini ada keluhan sudah 1 minggu, kemudian hasilnya negatif untuk antigen, tapi untuk PCR itu positif. Nah, apakah ini saya COVID? Nah, seperti itu. Kembali lagi juga ketika akurasi dari alat, memang ada sensitivitas dan spesifitas. Untuk antigen, sensitivitasnya itu tergantung dari jumlah virus saat diambil. Jadi jika memang virusnya itu dalam batas yang sudah ditentukan oleh alat
PCR-nya itu dia akan menunjukkan hasil negatif. Namun jika pengambilan dari sampel dari antigen itu virusnya tidak memenuhi, maka hasil akan negatif. Berbeda dengan PCR. PCR itu untuk sensitivitas alat memang cukup tinggi, yaitu sekitar 70-80%. Oleh karena itu maka PCR kan jadinya agak lama karena memang dia lebih teliti ya, jadi seperti itu ya. Sensitivitasnya 70-80% dan spesifitas itu sekitar 99%. Maka kenapa PCR itu lebih hasilnya lebih akurat ya daripada antigen ini. Ternyata di swab antigen negatif ternyata PCR bisa positif. Itu memang banyak seperti itu karena memang spesifitas alat dari PCR memang cukup tinggi daripada swab antigen seperti itu. Okay. Itu tadi penjelasannya ya, Saudara Suci Haidar. Sepertinya sudah apa ya? Ya sudah jelas ya teman-teman atas narasi atau penjelasan dari narasumber kita pada pagi hari ini, dari Dr. Ulia, dari Bu Eli sudah sangat jelas. Jangan takut, sekali lagi ya Dok ya, kalau ada untuk memeriksakan diri ke pelayanan fasilitas terdekat, terutama di Rumah Sakit Bayangkara Wahdi Tutup Bojonegoro ini. Baik teman-teman, jadi demikian tadi perbincangan singkat yang sangat menarik ya terkait keluhan flu batuk dan pilek terhadap COVID-19. Jadi dapat disimpulkan bahwa tidak semua gejala flu, batuk atau pilek itu positif COVID. Itu kesimpulan pada pagi hari ini. Sebaiknya memeriksakan dahulu keluhan yang Anda alami ke fasilitas kesehatan atau rumah sakit untuk penanganan yang tepat dan cepat. Gitu ya Dokter ya. Terima kasih rekan-rekan atas partisipasinya pada acara talkshow pada pagi hari ini. Mohon maaf apabila ada kesalahan atau kekurangan dari kami, dari narasumber. Apabila ada kekurangan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.